Nagosogeire omwancho murigere begetaseni kia Ndizi TV bwaire buyari tukolia Jumapili chitariki nye cy'umutinyi ogatano narimo umwaka w'ikirubera merongo ebere netatu yaragire Ensa Eyemo ya bono botuko asinde no gosemire no kwegenanga kwanyare ko bukwego kya nemero beri yito yegetaseni kia Ndizi TV kurubuga kiete na gwikira chinga kibuneci kero abasaki baito bamangana mayebanyare ko bagotaraga na gari kwenekinga banyare ko bako yatukana boigo ko yaleta elinde tonyare ko batoko yasanga amonaye omwanchwa omurigere. Karibu sana litaliana ngoro kwa Josephat Amisi boigo nigo ndiga kwenekia ngananyare ko baingo koretera asobwa garenganyare ko bagagwateka kuruwa kete goikera chinga kibune chingwera nanda sekero gitalige tambe linde tunyare ko batogosanga amonaye. Omwancho murigire begetaseni kia Ndizi TV inyora Amayia yanaboko nyarako bago kwa sanga amona intwe goetera mitandao ya Facebook Ndizi TV News Digital na bwe goetera YouTube Ndizi TV News. Karibu sana bwekanye elindo nyarako kwemanya nganyarire koba gagwateka kigima togo chaka kurwa county ya Kisii kurwa ward ya Kitutu Central omobere bw'omonto oyomo utamanyekaneti onyarako bago gotoka sekenyoro kya buchura gegotoka ward ya Kitutu cha Centro emambia yabono korengana na kirori abanyara ko bagwikirana sensemeyo nigo bateba omubero yo nigo nyalite ko bagogotigwa ne chingoma chinyinge asebaigo abanyanyimbo banyara ko bakurusia omubere oyo nako yoira gwikira senkendu ya Kisii Teaching and Referral Hospital sebano kegima obotuki igoro yega koro kubanyare ko bogo chakali molioka ekenyero ekinonya nabo nigo abamenyi anene bekenyere kyo kyabuchura banyare ko bakobuligwa banyare ko maiso anene gotanga ebikora bunebi bikogendera senseme yonya nabo omasaki ituwa mangana Mildred Momanyi nanyara ko bagwikirana sekenyere kyo kyabuchura nagotoletera orobotiro kubwatia Omoishano nigo oinekigwa kenyoro kia buchura imeye ward ya Kitutu Central ebunge ya Kitutu Chache South mambia lero ekero omobere bwo musacha bwe myaka ya igatwa otoka senseme yogo tigeri chingoma chintindi nonya nabo igo ekorekana buna nigo omonto yo abeteka kominyokigwa saitete mugondo yomo obwate ebituma nonya nabo igo abanyekinyoro babwata yaiga narenge kogenda kuriye kariero kane mate sido wakerenge nanyora abantu bagadeti omuchibwa buya engineer bagoteba omubero otokire bo musacha getotamanya kaneti kenyoro kyabo chura na mwamugisa. I was also stranded nagenda na tuteseni teaching tutesini namanya konyore gijana gete kerusiri chiange esati yarenge buru atingire ekamba bosyo abegete yange jinis abwate injarigete yomigoti bikategete chinyama cyame gongo gabutoire sa nabo twabokeke mambi twanyora umuntu aitire gaiga nabo twagasene kweboria abantu mbagendete goito tokweboria na abasalia kolende mbobe sana na ande sometime twatebambu ya sabasali barabo tiga barusi bwororo korende nigere buya omonto erigeria jasho yago kubwa kurambaria okwabwango omokonyi bw'umugambi bw'ensemeyo eno kunyangena nigo atebire gwikira bono iga ondetayo omanyire nyagosira asasaba onde bwensi osireirine amate yae kogenda asengendu ya Kisii Teaching and Referral Hospital iliyo kwenekia na watu waje tuika twarangeria ba usaba DCI bairo mu birori asenkendu tubanyeje uchunguzi gokorwa lakini n'wikira bono iga mungwano yo ndete mumanyire igondo semerete abantu bande kero kendo umuntu baborete kurunka sobo bagenda asenkendu egeranya ko identify egeranya areko enibwo boigo nigo arwa ugukura guchase abananchi utiga kwimukya egetambukiro asamabokabo na gwaka oroboti asegetaseni kyabanyanyimbo ekero omochando bwensi ororekanire lakini nda yakorobuneke igana babwata maguta mange sana myole menge sana yo tokurera bakenyero baitonga kero kende banyorera omonto kero keno musaria mbaba sikoire mukie sheria samabokabo oire rwatwa ya kisheria
na enda nigare tuase emechigati tugugurira abandu baitu nga twabe maiso ikiera ngo muntu ithegeti gusiribu mabwa yake nigare ngange nemechi ase chingaki echo nigo asaba abasaibe kegori egeke kwirigeria na mabokabo na kwirusanania ase oboibi gati yande amange na ndekero kende onyo gusiriru kwae kwarengo kubosaria tugurira abana baitu ngatiga baya nare kwirigeria na mabokabo mbaga ni byabusa igo tugusaba ng'abantu babe no botorerwe kero uchunguzi agende na tobe maiso igende kero mneke nare nke basikoba na ndende bwango gento twale barasa gaigase kenyoreke twamasisha abantu nga obuya bubura iboborendi obuya nenjira bakwirenda nenjira turakonya ne tubeko muremba ase binyoro byitu kuripotelia igetaseni kia Ndizi TV ilietaliane Mildred Momanyi. Mbia muno sana omurikitwo Mildred Momanyi soroboti urwa senchira yobo ikirano togosuka mutwe omuraibu wense Dr. William Ruto litikolia lero na Nyarakoba wawikirana omuyiga bugwakera ngambia muno ase obochori bwaye omosubati soipani tuya buna omuwaziri webinto biri bitotana inegose environment ime county ya Naroko gaho kwana kurwa se county eyo omosike oyo William Ruto nigo boiganya leko bagakoboria ababunge bechibunge chonsi bere gati yabo ebunge ya senate nelia ebunge nene ngambare no bosibole bo anene bo kwena na okoboko financial bill yegendete koba geko treta ebirengari se abakenya nonyera bo nigo William Ruto atebire bill unit koba kwenekia nganyare koba koleta amonjoreria amange gati yabo kwenekia buna bali batabwatie mberemo anene abasai imense ya Kenya banyare koba bakonyore mberemo oroboti orwa senchira yoboikirano. Nimesikia ya kwamba kuna watu wanasema ati siku ya finance bill kila mjumbe ajulikane amefanya kazi gani ama amepiga kura upande gani. Mimi nakubaliana ya kwamba kila mjumbe ajulikane amepiga kura wapi. Mimi nangojea mbunge mwenye anaenda kupiga kura ati kupinga mpango ya serikali kuwapatia hawa vijana ambao waliwapigia kura ati ajira. I am waiting for the members of parliament who will go and vote against the plan to give these young people, majority of them, they are voters. I am waiting for them to go and vote against the employment of these young people. I am waiting for members of parliament to go and vote against housing that would give these people a chance to own a decent home with 5% mortgage when you yourself as a leader is getting a mortgage because of the taxes paid by the people of Kenya. Chingaki echo muraiwense William Ruto boigonigo arure kurate ya bene guchia ase ababunge abanyarako bakwira libaga na goikera abananchi bense ya Kenya na kubaina na anene oroboti rutaliro ikerano igoro ye financial bill ase atebire serikali ya ye nere na gosemeria ngachira chionsi nyata ko bekoriera abakenya nechiko bego ikirania igati yabo kwenekia buna serikali ya nyareko baikwaga chachinyomba anene chirigo lirike na bwo kwenekia buna abasayi banyarekoba bakwenyorere miremo. We must be honest people, we must be decent people, we must exit deceit from the politics of Kenya, we must exit conmanship from the politics of Kenya. How can we be agreeing when we are in election that housing will create jobs, housing will create opportunity, it will inspire the economy of Kenya, it will create jobs in our factories, in cement factories, in steel factories, it will create jobs for the organic sector. But when it comes to the time of implementation, sisi tunakuwa matapeli. We cannot agree. Mambo ya utapeli imeisha kwa hii Kenya. Sijui kama tunakubaliana na watu wanaro. Tuko pamoja? So, mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu ya kwamba this is a defining moment in the Republic of Kenya. Tumekuwa na uongo mingi, siku mingi kwa siasa. It must come to an end. We must match what we
Gati ya bali banyarako bagwikirana omuyego ibo gwakangamia mono ase ogochorwa kwaye omosibati soipani tuya nomokonyi bwo moraibwe nserigathi gashagwa ase boiganyarako bagokwanere go finance bill ase atebire buna ere omokonyi bwo moraibwe nsonyariko bagakwenekia buna ababunge bonsi anene kurwa sorgongo rwa central banyarako bakwenana okoboko financial bill yuchingikira nyariko bagekoretwa ase bungenene nabo igonigo barachiko bakoyakira na koyetia elinde chikoba geokonya abakenya bechinkoko chonsi. Sasa ile iko rais, hakuna shida na wananchi, ni viongozi wanadanganya wananchi. Sasa kutoka hapo tukienda kutafuta chakula, watu wakasema hatukuwa tunajua hii barabara tunauliza na hii maji itatoka Okoti. Hii wajua bado wabia sisi. Sasa nikaambia sisi hatuna namna nyingine ni hiyo. So nyinyi kama mbunge wetu anasema watu wasilipe kodi, asiulize barabara kwa sababu itatoka wapi. Wengine wenye kuchochea ni watu marafiki yangu ya magazeti. Juzi Your Excellency on headline kubwa screaming Ruto gets in trouble with Mount Kenya MPs, they oppose the finance bill. Gazeti limetolewa usiku, nimeamka nimetafuta gazeti nimesoma. Nimekuta ni mjumbe mmoja peke yake anaandika. Na wameandika Mount Kenya MPs. Sisi watu wa gazeti Tutukarite ase omuyego yunyarako bakorekana ime county ya Naroko boigo gati ya bagavana banyarako bagwikirana ase omuyego yuno mugavana anene we county ya Naroko nga Patrick Olentutu oyiboigo nyarako bagakwenana okoboko omuswada oyo financial bill na boigo omugavana we county ya Nakuru Susan Kihiga abanyarako bagotebanga abanyarako bakwenekia abaraikuru chinsemo abanyarako bakwenana okoboko chiase omuswada uyo financial bill. Tulikuwa tunauliza kama governors kama kuna ile ambayo sisi unataka tupitishe kwa county government, uone county zaidi ya 30 watakupitishia hiyo finance bill. Lakini kwa sababu hatuna hawa wabunge, at least wale 6 ambayo mimi niko naye wamesema watakusaidia upitishe hiyo finance bill. Hiyo mambo ingine ya kelele tutajua huko. Why would you be opposed to making sure wenzetu wako na nyumba ziko na choo? Why would you be opposed to making sure wenzetu wanaishi kwa nyumba ziko na maji na stima? Na ningependa tu throw a challenge to our members of parliament. This finance bill ambayo inakuja, please musimame na muhesapiwe. Tokotikana na gutogoska mutwe kubwatikana anene ne chiburaburu ne chisegi echichanyareko bachikorkana ase chinse chia Afrika gati yabo Ensa ya Sudan na boigo DRC Congo bono nigo abarai akurwa sorogongo rwa Afrika banyarako bakomerana imeyense ya Angola eligukwanera chinjira ao ebichinse chiranyarako bachiko irane bitambukero likoenekia ngabanyareko bagotinia obolendi ase chinse mecho kurwa Ensa ya Kenya omowaziri Musalia Mudavadi niganyarako bagagwikirana asense ya Angola asbanyarako bagotura chingwana chebene eliyakoligia anene amachibu ayarachiko bakwenekia buna obolendi bwanyareko bokwirana imiyense ya DRC Congo na bigo imiyense ya Sudan. The African Union Commission will accompany all the efforts in the region in coordination with multilateral and bilateral initiatives for the stability of the Great Lakes region, and the Commission has organized a tripartite summit with the representatives of ECOWAS, ICGLR and SADC, as well as the Eastern African Community, in order to deal with the concerns of the region, in order to work and having more regional and coordination, taking into account the advantages and the conditions of each member. Togoska motwe anene ase wizara yoborendi bwa ime oyo ole boigo omowaziri boborendi bwa ime Kithire Kindiki niganyareko bagakoboria abarandia bechikanisa abanyareko bakwenekia barandirie enchiri anene eyere yekene gagokwana Kindiki nigo atebire buna kubatikana n'abarandia bange banyareko bagwesokia nigo baireire anene abakenya bange gusiria obogima bwabo asanyarako bagakora mu bwekano ya
ria amarandia ayanyarete koba gakorandigwa nabo igo koirera gusiria obugima bw'abantu bange aserinani iria shakahola nonye nabo igo nigo kindikia tebire bune serikali yagendere kwa bage koenekia buna yagendereire gotindo kora emebere menge yanyarete koba ge gotinde kwa aserinani iria shakahola gati y'abantu banyarete koba boigo bagosiria obugima bwabo kubwatekana noko ngentwa nabo igo okwengata badala ya kuhubiri neno la Mungu na kuhubiria watu kama vile Reverend Faith amehubiri hapa, kuhubiria watu mambo mazuri, wakahubiri injili potovu ya kishetani na wakaumiza watu wengi pale Shakahola katika kaunti ya Kilifi. Wiki hii ambayo inaanza kesho tutarudi pale kwa sababu tutaendelea na ile zoezi tulikuwa tumezimamisha la kutafuta miili ya watu wetu ambao walifariki, na hii ndio itakuwa awamu ya 3 ya kufukua maiti katika ule msitu wa Shakahola. Tumepoteza watu wengi hadi sasa. Ile maiti tumetoa pale ni watu 242 ambao waliuawa kinyama, wengine wakanyimwa chakula na maji, wengine ambao walibadilisha nia wakaona hakuna mambo ya Mungu pale, wakauawa kwa kupigwa na vyombo ama vifaa butu. Chingaki ayo agendrete ekiombe kirie kwene kenyere kwa bage kurwanira obwene bw'abanyagitari KMPDU nigo giesokire na goteba ngenyare kwa bage kwira libagerie kwene kiabuna ane n'abanyagitari banyare kwa bakora emirimo ase amazingira aria abwenerete gago kwana litikulia rero omo secretary general bw'ekiombe kyo Joshua Okumu asomoyega bwo chengera kera omwaka oyunyara kwa bakoreta chinsage achekiombe kyo anene ase kaunti ya Machakos Makueni nigo Okumu atebire buna bune kiombekyo nigo getachi kwa bage gwancherana no moroberi bwa serikali uri gusuguma anene okonachwa wechibese kiranyara kwa bachikwenekia buna obwagachi wechinyomba cyerigo like onyare kwa gago ikirana nonye nabo nigo Okumu aturiria serikali nyare kwa bage kwenekia yanyare kwa bage kuira ebitambokero ana koirania sector ya bachenu ase serikali enene housing tax to the housing levy because doctors feel and other healthcare workers that they're already tax burdened. We already have pay as you earn and value added tax and indirect tax and import duty and so on and so forth. So an addition of housing tax is something that we vehemently oppose. We want to urge the national government to hold its horses and not overburden workers in general and doctors in specific with the housing tax. And this does not end just at the housing tax. We have seen the revised NHIF rates that have been proposed. Currently, as we speak, we have counties that are struggling with remittance of NHIF dues to the national NHIF. And even when they do, the services that we get from the NHIF are not what our members so far. Chingaki ebyombe aona boigo abakenya bagenda tokoba bakubwatoka ebirengereri byabo anene igorie financial bill bono nigo ababwatani be sector yobolemi banyana kwa bagwesokia na komochia chi serikali anene chinse ya Afrika ya mocha asogotayira egetambo kero kia bene na gusira abalemi elio kwene kyanga banyana kwa bakubwatoka chibesa chibwenerete chingaki abalemi bagenda tokoba bakurwana anene no goncholeria kwelire bakora na omoteneneri obo Steve Mushiri oyole omoteneneri bw'ekiombekerie ke East Africa Farmers Federation nigo boigo banyare koba bakobolia chi serikali chia Afrika ya mocha banyare koba wesokia na kwenekenga banyare koba kubwatoka enibe isaine eliogosira omolemi chingaki agenda tukoba gakurwana nesegi yogonchoreria kwelire. We are trying to ensure that we actually link farmers to climate issues. So our meeting is mainly on advocacy-based process that is supposed to actually ensure that farmers actually are able to advocate for adaptation
issues in various forums. What we are trying to do is actually see how together we can actually sit and work around ways and means of actually ensuring that we are actually able to strongly advocate for adaptation when it comes to climate. We would expect that the Agriculture Committee in Parliament would actually question the Minister as to why we're not reaching certain... Omancho morire bwegeta Seniki and Ndizi TV ayonga tiaria mange togenda tokabato kwariganire kurwa SMS ya itoya mayegeta Seniki and Ndizi TV tikangireri bageri wakaranga mbia munasonga ncho kwereri bagari yao kwenekya kwanyale ko bago sanga amana intwe Amayia na boigo emeroberi ao togenda tokabato kwariganeria imegeta Seniki and Ndizi TV toikeire omwali wa mangana Amayia Ensa Eyemo ya bono botuko kurende togenda regendra ko kwego kenemeroberi kubwatia na igo inyora ngangomera na toriga igachinsa sato asoko kumanyaya amana yanda mange togenda tokabato kwariganira kurwase MSA to yamaya oria tonyara kobato kubwatera na kwenekia buna chibicha na boigolio giria gochere senchire boikeranu abigari nchama eliterana ngoro kwa Josephat Amisi otwaro baligererio bia